pu kol savunga hi mars ni rukni khan lawa fe chu jasualin alum pala anak ruate liam nain tin ako chung lama te po bleeding a om ne hriat ani a ti chuan mars ni som paruk a khan ser chip civil hospital panpui ani a doctor telenas ten duat takin an lo en kola ti chuan sumle pa ya te har satna tam tak an naya amaro chu doctor pumalo matele a hoten thei top chuin sumlam pang an har satna te po sut kian puitum takin thei to pan chua an ma ni po an lom ema thilung le ti tak te tin lom thu an soi ani voin april ni som pasari ni a hian then tlang ban chuai me tai te sena section te chuan in lama an natul an so thing lin tur chu lin sakin an natlanga ti hian kan muang hian ni te asa ema amaro chu ni sen san huya po tran pui ngai te phur taka tran pui thei turin ti hian an pen chuaka then tlang ban chuai me tai te sena section te an fak om hle maya hetiang anga OMA in tran pui ngai te kan la tran pui thei zel hi aluin aro pui em ani voin april ni som pasari ni hian langwal san suate so thing tai te sena section 10 an lin sak dona halo mom ple mai hei to na han buai pui me ka tai te sena section chunga lom thu kan soi tak mek mewa kan lom ti mai lo chu ti tur soi tur dang kan nei lawa an chunga han kan lom tak zet OMA ni an tlom ngai na a hlua ke ni chung ko har sat na te min riat sakin an mani natul kal sanin ti hian tu na hian so thing min lin sak don ani awa lom te lul em an chunga hian thin lung takin lom tho kan soi tak mek ani ai mi som ni le ka chiar su le mo ka thalawa mi som ni le pali an thok chuakin ka ria alo mom khop mai ai pusiam ki mate ani pek ma lu khop mai langwarin felate an fak on tak zet ani wen ni mi har sa te tan pui ngai te tan pui tura OMA kan ni na nga tlom ngai an suana khonga lom thu kan soi tak zet ani cameraman pumangai zola ani a phur khop to mai ni poi cameraman te wena hian dek som pasari som paria som ni don por vela oma pumangai zola phei chona phur lu tu khen kan ling zo ve kan dia engang takang mo ai pisomi te hote an fak om khop mai kan wei me nu la thlang wal te chunga lom thu kan soi tak zet ani